ti kapav res kontigne. Amen. Dan laprezans de Die. Mo remersie bann mizisien. Mo ankouraz zot, les zot et kondwi par le Saint-Esprit. Amen. E seki finn kondwir nou dan lalouanz, ladorasion, Die beni zot boukou, boukou, boukou. Amen. Nou pas direkteman se swar a laparol de Die. Get kikenn, dir li, mo kontan pou sa dan laprezans de Die. Un coucou spécial à ceux qui sont à la maison, plim, kaye, kreyon, lareg, kaye gra, prezan. Amen. Dieu vous bénisse. Dieu vous bénisse. Et on va passer directement à la parole de Dieu. E kouma nou pe fer, nou pe fer enn seri d'étid sur le livre de Guiding Lights, kouma nou bizin evanzelize, me se laparol de Die ki prim, se pa le liv. Amen. E azordi, nou ariv o neviem sapit, zot pou dir, nef sapit fini ale. Li al vit, hein? Amen. Ok, lekip teknik pe koriz sa bann ti erer ki ena la. Sa ariv, sa, mo krwar bann son la pe gagn fre. Amen. Et on va passer directement à la parole de Dieu ce soir. Et nous vous confesse toujours la parole de Dieu, le livre d'Ésaïe 61, 62, nou pou fer li kouma nou abitie fer. Et puis on va ouvrir le livre de Jean, chapitre 1er. Amen. Et nous sommes au neuvième chapitre aujourd'hui, neuf lansegnman. Nou res enn dernie. Et après le dernier, nou pou priye pou legliz. Amen. E mo panse nou kapav fer li enn dimans, nou pou met nou tou ansam kan legliz pe fini, nou pou priye. Bann serviter de Die, nou la, nou pou priye, nou pou relas zot dan le minister pou ale par tou lemond e prese labonn nouvel. Amen. Amen. Le livre d'Ésaïe 61, Ésaïe 62. On va faire la confession de la parole ce matin. Nou tou ansam? Zot pre? Amen. Un, deux, trois. L'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour porter les bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance. E zot mo gagn li par ker. Mo sir zot semenn prosenn, zot pa bizin met Labib devan zot. Ale, 62, le verset 1. Pour l'amour de Sion, je me tairai point. Pour l'amour de Jérusalem, je ne prendrai point de repos, jusqu'à que son salut paraisse comme l'aurore et sa délivrance comme un flambeau qui s'allume. Alors les nations verront ton salut et les rois ta gloire, et l'on t'appellera d'un nom nouveau, que la bouche de l'Éternel déterminera. Nou azout enn bout zordi. Amen. Nou kontign res debout, le livre de Jean. Jean chapitre 1er. Li inportan seki nou pou lir la azordi. Et le texte de base, Jean chapitre 1er, le verset 1 à 4. Amen. Jean 1er, le verset 1 à 4 et 9 à 13. Nou port atansion. Amen. Les set parol, kan zot pou lir li, li koz dan zot leker. Amen. On peut commencer ? Amen. Ok. Je lis, je fais la lecture. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Nou souligne, la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Toute chose a été faite par elle, et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. En elle était la vie, et la vie était la lumière des hommes. Le verset 9. Cette lumière était le véritable lumière qui, en venant dans le monde, éclaire tout homme. Elle était dans le monde, et le monde a été fait par elle, et le monde ne l'a point connue. Elle est venue avec les siens, et les siens l'ont point reçue. Mais à tous ceux qui l'ont reçue, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés, non de sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Le verset 14 qu'on va souligner, on va rester. La parole a été faite chair, elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité, et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. Amen. On va rendre grâce à Dieu ce soir. Alléluia. Papa, mo loue twa, Seigneur Dieu, Papa, merci pour to lamour, pour to laglwar, pour to lagras, to lape, Seigneur Dieu. Papa, mo dir twa mersi pou sakenn d'entre nous. Papa, personn pa finn vinn la, Seigneur Dieu, Papa, pou ekout enn om, me pou ekout to parol, pou zot grandi. Mo kouver sa legliz la, miltipliye, grandi. Papa, fer sa legliz la atenn enn lot dimansion spiritiel, Papa, pou to laglwar, Seigneur Dieu. E mo glorifie twa, Papa, aujourd'hui, dans le nom de Jésus-Christ. Mo priye, Seigneur, ki to ouver zot panse, Ouver zot lizie, Papa. Ouver zot panse pou zot kapav konpran. Mo priye ki to ouver zot lizie pou zot kapav trouve. Mo priye ki zot ouver zot zorey pou zot kapav tande le soz ki vinn de twa, Papa. Lord, in Jesus Christ's name, Saint-Esprit, mo remersie twa pou tou seki to fer, dan le nom de Jésus-Christ. E nou tou nou dir Amen. Amen, amen, amen. Enn kourt mesaz, me selman nou pou demann zot azordi, ekoute ki sa li kapav fer dibien a zot lam. Amen. Amen. Dir nou pou rant enn tipe pli profon. Get to vwazin, dir li kouma nou pou rant enn tipe pli profon. Amen. Le thème de cette message, c'est la parole éternelle. Amen. E lobzektif azordi, a la fin de sa mesaz la, nou met enn lobzektif, nou kapav kone kot nou pe ale. Nou pou al konpran l'origine de la parole de Dieu, l'origine de la parole de Dieu, la puissance ki li sarye, et les merveilles que la parole kapav fer dan notre vie, et comment dans l'évangélisation la parole est efficace. Amen. Amen. À la fin du message, zot pou kapav konpran sela. Me avan ki mo al de lavan, nou get enn ti kou, se kwa laparol? Me mo pou koriz momem. Mo pa pou dir se kwa laparol. Nou pou dir se ki laparol. Amen. Amen. Maintenant, beaucoup d'entre nous, nou toultan krwar ke la parole de Dieu, tann mwa bien, dir nou pou sanz nou persepsion azordi. Amen. Aujourd'hui, si je prends ce message vraiment à cœur, définitivement, tous les messages de l'Église, je prends à cœur. Amen. Me selman sa, li pou sanz zot fason de voir les choses. E kelkepar, sa pou ed zot pou zot koste pli pre avek Bondie. Tann mwa bien, et on y va. La première chose, c'est que toultan nou krwar ke, ekout mwa bien, konpran li dan le kontex. Si enn kikenn li live, pa nek koup mesaz la, nou atann mesaz la fini net, parski zot pa pou konpran tan ki li pa fini net. Beaucoup d'entre nous, nou krwar ke la parole de Dieu, se sa Labib la. Ki wi, a 100 %, mo krwar, mo redir. Wi, mwa, mo krwar. Amen. Me nou pou al enn tipe plis ke sela. Nou tou, nou dakor ke azordi, kan zot pou resevwar kelkepar set konesans ki nou pou partaze la, li pou ed zot pou zot kapav konpran plis laparol de Die. E ki kapav, set konesans, li kapav egiz nou, li kapav fer nou vinn enn tipe pli pre avek Lesegner. E kouma nou finn dir taler la, nou pou al konpran sa kat kiksoz la ki nou finn mansione dan lobzektif. La première chose ki nou pou koze zordi, nou tou dir premie. Premie. La parole de Dieu, se Labib. Zot dakor avek mwa? Amen. Me sa, nou konn li 100 %. Me nou pou al 1000 % zordi. Nou pou al enn tipe plis. Amen. Amen. Me laparol, se pa zis enn liv ki nou pe trap dan nou lame zordi. Trap zot Labib, lir li. Anou tou nou dir enn, de, trwa. Sa se mo? Se laparol. Mo kontan li. Lavi pa pou parey ditou, ditou dan le nom de Jésus. Amen. Amen. Dimans, kan zot pou dir sa, zot pou dir sa avek plis de konviksion. Amen. Mintnan, mo anvi azordi explik zot, se ke boukou de fwa dantre nou, nou trap enn Labib, tann mwa bien, lafason ki nou get nou Labib tou le gramatin, nou poz li lor enn latab, swa mo poz li lor enn oter, enn shelf, swa enn letazer. Mo pran li kout zis, ma dir, enn kiksoz ki nwar, ena zis de trwa parol ladan. Ena de fwa mo lir li, ki afer, ena boukou de fwa nou lir, pou zis, tann mwa bien, mo pou fran, nou pou al direk la, pou apez nou konsians. Swa kelkepar, ena de fwa, ki afer nou lir, ena de fwa, pou, kouma dir kelkepar, pou frer Irving pa demande ki inn lir, ou nek pran li, ou met li devan ou lir. E enn kiksoz ki nou remarke, ena de fwa kan nou rant pou fer enn vizit, nou trouv enn Labib lor enn latab. Tann mwa bien. Mintnan, azordi, le soz ki nou pou al konpran, tann mwa bien, nou pou sanz sa persepsion. Parski tann mwa, mo pou explik zot. Labib, tann mwa, me zordi selman, zot bizin konpran kot mo pe ale la. Mo pa pe dir ke nou ale, nou pran sa Labib la, nou met li asenou pou priye Labib la. Non. Nou bizin konpran ke Labib, se laparol de Die. Nou dir laparol de Die. Elle était inspirée, écrite, inspirée par le Saint-Esprit. C'est Dieu, le cœur de Dieu ki vinn ver nou. Me selman, nou al enn pe pli lwin, le livre de Jean, chapitre 1er, li dir ke la parole a été faite chair. Amen. Si to demann mwa, Frère Irving, ki moman ou trouv Labib, pou mwa, mo dir ke se l'écriture soufflée de Jésus-Christ Amen. ki pas ladan. Amen, amen. Kan zot pou get zot Labib aster zordi, pa enn liv nwar, swa li rouz, swa li ble, swa li maron. Pa get so groser. Me se pou mwa, kan mo pe get li, se enn dan bann rezon poukwa nou, boukou dantre nou, nou trouv li zis enn, pardonn mwa Segner, mo pou dir sa, zis enn lobze ki poz lor enn latab. Mais cette parole, c'est Jésus-Christ lui-même. Tann mwa bien, mo explik zot sa, kouma deroule. Die ti ena leparol ki ti existe dan Lansien Testaman. Me ariv enn ler kot Zezi limem, li finn vini, li pran form d'enn imin, e se li ki nou apel laparol de Die. Amen. Kan li vini, tann mwa bien, mo explik zot pou zot kapav konpran, li pran lemister lao, li personifie sa dan limem, li desann, li koze. Kan li koze, inspire par le Saint-Esprit, bann disip finn ekrir sa, bann oter. E zordi nou ena sa devan nou, me se pa zis enn lekritir. Se Zezi personifie pou mwa, mo trouv la. Amen. Mo pou vinn lor la taler, frer. Zezi, mwa pe trouv Zezi ladan. Me regard ki Labib dir, nou sanz nou persepsion zordi de soz. Labib nepli pou Labib pou zot. Li pou inpe plis ki sa. Amen. Se la personnification de Jésus-Christ ki dan zot lavi toulezour. Mo ale explik zot enn kiksoz. Zezi dir, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Kan nou vinn lor verse 9, li dir, la parole finn fer chair. Li mars au milieu de nous. Zot dakor avek mwa? Li mars au milieu de nous. C'est la parole personnifiée. Me frer, me kouma ou explik sa? Jésus était la parole lui-même, li finn vini, li explik nou le fonctionnement des cieux. Amen. E sa, kan li finn donn nou sa, se le komandman direk. Tann mwa bien. La différence de la Bible avec tous les autres livres, c'est le commandement direct de Dieu ki vinn. Amen. Du moment mo trouv li kouma se Jésus-Christ personifie, li donn mwa sa, zot persepsion de la Bib, li pa pou res lor enn latab. Li pa pou res lor enn latab. Amen. Akoz sa mo gagn agase. Pardonn mwa, just downloaded from heaven. Mo gagn agase pou mo trouv enn kikenn kontan lir Labib lor portab. Mo ena enn portab, mo ena diferan Labib. Mo zis pran referans, ena defwa kot mo dan enn sitiasion kot mo pa kapav, ena Labib, mo nek ouver, mo lir. Me selman laparol, se ouver sa Labib la, ou get li. Ena kapav pa dakor avek mwa, ena kapav dir mwa, "O frer, ou andeor doktrin." Mo pou dir. Li kontan, li pa kontan, mo pou dir. Laparol res laparol. Amen. Laparol res laparol. Amen. Mo ena tablet, mo ena phablet, mo ena tou zafer. Wi, mo ena. Me selman laparol res laparol. Zot dakor avek mwa? Amen. Amen. Mintnan, mo pou explik zot enn kiksoz. Le liv de Apokalips, nou lir, nou lir, nou lir, ouver, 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 ouver. Apocalypse, le chapitre 19. Dir pou ena enn revey dan mo lavi zordi. Apocalypse 19, mo ramas sa enn ti kou. Le verset 11 à 13. Le livre d'Apocalypse. 19, 11 à 13. Mo lir li, Amen. e mo pou explik zot li. 19, 11 à 13. Puis, zot gagn li? Puis je vis le ciel ouvert et voici parut un cheval blanc. Celui qui montait s'appelle Fidèle et Véritable et juge et combat avec justice. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. C'est Jésus-Christ. Vous êtes tous d'accord avec moi? Amen. Sur sa tête étaient plusieurs diadèmes. Il avait un nom écrit que personne ne connaît si ce n'est que lui-même. Il était revêtu d'un vêtement teint de sang. Son nom est la parole de Dieu. Savedir pou mwa, ekout mwa, mo explik zot. Die ti bizin diriz, tann mwa bien, Die ti bizin diriz so komannman ki dan lesiel lor later. Enn komannman, tann mwa bien, mo explik zot sa, li pa pou kapav kontenir direkteman lor leker enn dimoun. Sa parol la telman sin. Li pran so parol, li depoz sa, mo apel sa enn portparol. Konpran mwa dan ki kontex mo vini. Li enn portparol, li ena avoy enn kikenn ki reprezant laparol limem. Li desann, so nom limem se laparol. Amen. Li desann, li vinn fer ser, li vinn marse lor later. Li pran tou linstriksion lao, li desann anba. Atraver, regard atraver de Zezi so bann ansegnman, komie kiksoz nou aprann dan lavi. Lontan, swiv mwa, zot dakor avek mwa. Lontan, Lansien Testaman ete enn mister. Ah, ki ete sa, frer? Pa pe konpran, frer. Me atraver de Zezi, Zezi vini dir koumsa, mo vini pou akonpli lalwa e leprofet. La nou trouv ke laparol vinn kler pou nou kan li koumans explike. Mintnan, limem, le Die finn vinn laparol. Laparol finn dir. Mintnan, set parol, li la devan nou. Tou seki li finn dir, li met ladan. Amen. Pou mwa, kom frer, ki mo ena pou dir de laparol? Mwa, kan mo trap sa Labib la, se mo Met ki koze ladan. Amen. Mintnan, get kouma dir, mintnan. Nou lir Labib kouma dir enn logos. Se sa kot nou boubou la. Ki afer? Ekout mwa bien, si zot met sa an pratik, li pou revolisionn zot lavi. Amen. Zot kone kan mo lavi finn revolisione? Enn sekre, enn sekre. Me mo partaz sa avek zot. Amen. Mo lavi finn revolisione kan mo ti koumans lir Labib 9 er gramatin, 5 er tanto mo arete. Mo lavi finn revolisione net kan mo met sa an pratik. Mintnan, la lecture de la parole dan to lavi, li inportan. Zot kone poukwa? Du moment, tann mwa bien, to lespri, dir mo lespri. Mo lespri, li absorb tou bann kiksoz. Du moment to lir Labib, li absorb tou sa bann kiksoz la, li amenn li a linterier. Amen. Lerla to koumans, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Lom pe viv, combien d'entre zot, mo koz fran, downloaded from heaven, the Holy Spirit is knocking at the door of your heart. Amen. To zis met sa laba. Apre to dir, to le viv pou Die. To pa lir li. Pou mwa, ena enn kiksoz, pa neseserman kikenn deza remark mwa. Bann kikenn ki abitie fer lasenn, kouma to poz sa Labib la, mo trap li, mo poze la. Finn remarke sa? Mo espere finn remark sa. Ase, bann la trouv mwa de trwa fwa mo fer sa, bann la dir pran li, al poz li laba. To respe ki to ena anver li. Amen. Sa, li kre enn gran diferans. Labib. Logos, get kouma dir logos. Ena enn bato ki apel Logos. Amen. Logos, se sinpleman, sorry, mo koze dan kontex morisien, tou nou kapav konpran. Logos, se sinpleman, mo trap mo Labib, mo lir li kouma enn lagazet. Mo ouver Labib la. Oh, pendant qu'Apollos était à Corinthe, Paul avait à voir propre. Ah, j'ai lu la Bible. Logos. Me rema, pa per mo la, dir logos. Rema. Logos ki savedir, mo lir Labib la kouma li ete, kouma parol la pe vini. Konbien dimoun lir Labib? Boukou dimoun lir Labib. Me rema, se diferan. Rema, avan mo trap Labib la, mo dir li koumsa, mo ti aprann sa bien zenn, e sa finn ed mwa boukou. Get la, se get konbien sekre, mo pe anvi gard sekre, mo pa pe kapav gard sekre. Tann mwa bien, mo ti aprann sa bien lontan, kan mo ti bien zenn, sa finn ed mwa boukou. Avan trap Labib, dir, Segner, mo priye twa pou to parol. To parol est esprit et vie. Ed mwa pou mo kapav konpran to parol pou Amen, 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 amen. Boukou dant nou lir, ah, to kone, la, inn ariv Job chapitre 10. Nou lir. Dan demin nou vir, eh, ase, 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 ase. Mo pa kone poukwa Die anvi amenn zot dan enn lot nivo. Amen. Amen. Me bizin met an pratik. Amen. Blessed are those. Blessed are those that put this in practice. Amen. Amen. Mintnan, mo explik zot enn kiksoz. Se kwa rema? Rema, se ke dan enn moman de vrem, de problem, to priye, to ouver to Labib, parol la koz ar twa. Li transpers sa leker, li amenn sa laverite la. Sa, se diferan. Mo pran enn lexanp. Enn fwa, mo ti pas dan enn sitiasion vrem difisil. Kot vrem ti ena enn gro problem, ti enn zafer inpe politik. Mo rant dan enn plas, vrem latet so, mo rant lakaz, personn pa kone, trankil. Mo nek pa anvi manze, kalkile pa anvi manze. Mo nek pran enn ver dile, mo nek poz la, mo dir, Segner, twa to konn tou. Kouma mo ouver Labib, ou bizin konn ou resours kot ete. Amen. Kouma mo ouver Labib, mo nek bat lor enn kiksoz. Li dir to pou esape kouma enn zwazo dan file. Mo nek pran sa parol la gramatin, nek mo met mo linz, mo nek met mo zenou, mo dir, Segner, mersi. Pena nanye arive. Amen. Poukwa? Parski sa parol la, li vivan. Amen. Si to pou gard li lor to latab, kot to met to pom, to zoranz, li pou ena problem pou twa. E le problem, tann mwa bien, tann mwa bien, e mo pou redir, se to sel zarm ofansif e defansif. Mo pran le bouclier de la foi, mo kapav tegn tou bann trezor fami malin. La foi vient de ce qu'on, et ce qu'on entend vient. Parole de Dieu. Me si ou pe met bouclier pou tini, dimoun pe dir twa to bizin, to bizin kale, papa. To gagn enn rapor, dokter pe dir twa kouma, e to kone to bizin al opere. Non, Segner, non. Non, mo pa pou manz sa pou la. Non, non. Inn ekrir dan to parol, se par to mertrisir to gagn gerizon. Amen. Amen. Non, mo pa pou manz sa pou la. To gagn move mann pou met twa deor dan to travay. Non, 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 non. Kote, ena defwa, poukwa bouklie la pena? Bouklie la pena. Zot la mem? Ena enn lot kiksoz ki apel lepe de Lespri ki la. Parol de Die. Me ki to ena dan to lame pou to fer fas? Me si to pa pe lir, ah, you're tro Facebooking. Facebook. Facebook. E mo poz twa enn kestion azordi, tou lemonn ki la. Konbien Labib to lir toulezour? Reponn dan to leker, sinserman devan Lesintespri. Mo pe trouv dan bann leker bann dimoun aster la, bann tank ki vid. Il y a rien. But the Holy Spirit is showing to me. Ena kikenn wi lir, me ena non. Il y en a beaucoup ki apez zot konsians. Me si se Zezi, pou mwa personelman, David ti konn li. David dir, "Je devance les nuits pour méditer ta parole." Akoz sa ki David ti ena le sikse dan tou seki li fer. Li devans lenwi, li pa pou dormi, li mor. E lontan ti pe gagn labouzi. Devans lenwi pou lir laparol. Hey. Laparol. Amen. Est esprit et vie. Amen. Amen. Zot ankor kontan mwa? Amen. Mem si non, mwa, mo kontan zot. Aleluya, amen, amen. Amen. Mintnan, mo pou dir zot poukwa li pou fer zot per, pourquoi la lecture de la parole n'entre pas. Romains chapitre 8, verset 7. Romains chapitre 8, le verset 7. Mo termine dan 5 minit. Romains chapitre 8, le verset 7. Nou ouver Labib. La lecture de la parole finn et anleve, li pe revini. Amen. Li pou desann dan zot leker e li pou redonn zot sa lavi la. Trouv letan, frer ek ser. Amen. Pardonn mwa, frer, ou gagn letan. Si mo bizin manz enn bout dipin, mo lir touzour. Amen. Si mo gagn 5 minit, roz, ver, rouz, si mo Labib la, mo gagn kouver enn verse, mo lir. Amen. Ou kapav, oh. Tou dimoun ena 24 er tan. Mo pena plis ki ou, mwa. Tou dimoun ena zis 24 er tan. Se a ou mintnan pou swazir ki ou pou fer ek ou 24 er tan. Se amen? Amen. Car l'affection de la chair est inimitié contre Dieu, parce qu'elle ne se soumet pas à la loi de Dieu et qu'elle ne le peut même pas. L'affection de la chair. E mo ti pe lir sa dan le liv de Korintien pandan lazourne. Pol dir, "Je traite durement mon lekor." Mo tret dirman mo lekor. De per ki mo kourir, mo perdi lakours, kan momem mo finn pres sa levanzil la. Laparol. Get to kamarad, dir laparol. Lakestion se res, frer, mo pa konn lir depi lanfans, mo pena ledikasion. Mo panse se sel legliz ki kontan bann kikenn ki pena ledikasion. Me mo donn zot le sekre. Vinn maximum ou legliz, pa rate. Amen, amen, amen. Si ou pa konn lir, vinn legliz pli ou kapav. Pli ou pou vinn legliz, la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Mo ti pe koz ek kikenn pandan lasemenn, mo dir li, me kifer pa pe vinn legliz? Sa repons ki bann la pe donn mwa la, tann mwa bien. Pa bliye, pa bliye, ena enn parabol, mo pa per pou dir li, mo pou dibout, mo pou dir li. Ena enn parabol ki apel le grand festin. Lerwa ti invit tou dimoun dan sa festin. Zot kone sa parabol la? Kan li ti al demann A, A ki ti dir, "Mo fek aste enn later, mo pa kapav." Kan li al demann B pou vini, B dir, "Mo fek marye." Kan li al demann C, se le pretex. E nou pe koumans trouv li la. Pa vinn enn kretien ki tir pretex. Frer, fer tro fre, mo pa pou kapav vinn reynion. Si ti ena pou al enn maryaz, ou ti pou ale. Mem ti bout dan sa freser la, ou ti pou ale. Oh, zot la mem? Dir pretex. Tire. Mintnan, tou kikenn ki pou tir pretex dan zot lavi, zot pou reisi vreman. Dan sa dernie tan la. Ayo frer, pena transpor, pena bis. Frer, me bis pa roule. Mo marse, lontan mo ti pe marse, mo ti pe al legliz. Nou gagn tou zafer nek pez take ale. Mo krwar pou ariv enn zour, mo osi, mo pran mo bann zanfan, mo sorti. Bon. Inn deza fer li, mo krwar. Mo rapel, inn deza fer. Oh! Frer, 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 met enn triko. Dan lipie, frer, frer, met enn soset. Frer, pa kapav leve gramatin pou priye, met enn kwet lor. Oh, frer, mo bizin sorti, me pa sorti. Li sinp sa. Frer, mo bizin sorti, me pa sorti. Amen. Wow. E ou kone tou bann dimoun, lir Labib, tou bann dimoun ki tir pretex. Kan lerwa, ena de version, ena version, ena lot version dan Lik, li dir lerwa, dir kan li vinn pran so tronn, li dir apel sa bann dimoun la divan mwa. Oh, oh. Li dir li, mintnan, atase, lie zot, zet zot dan lefe eternel kot ena legrinsman de dan. Pa vinn enn kretien pretex. Ayo frer, pa kapav, ou bizin kapav. Amen. Amen. Tou zot trankil. Mo pa pe kriye mem. Mo pa pe kriye. Ale. Maintenant, on dit, dir laparol ena pwisans. Mo terminn lor de pwin. Mintnan, nou get bann verse de la parole de Dieu ki dir laparol ena pwisans. Ena pwisans, nou dir pwisans. Swiv mwa, mo explik zot enn ti anekdot. Kan mo pran laparol, mo amenn li au-dedans de moi. Cette puissance qui est en dehors, li vinn enn internal power. Li rantre, kan li rantre, li kre enn kiksoz dan mo lavi. Mo leker, mo lam, mo panse, li kre kiksoz. Kouma kikenn ki malad, kouma ou pran laparol, ou met dan ou, sa pwisans de cette parole, li touy sa maladi la. Se enn kiksoz mister, sa. Amen. Parski poukwa? Parey kouma ou pe trouve dan lemond fizik e dan lemond osi spiritiel. Akoz sa, Zezi dir koumsa, "En vérité, en vérité." Kifer Zezi koz de fwa en vérité? Li pa dir, "En vérité, je vous dis." Li dir, "En vérité, en vérité, verily, verily, I say unto you." Li pran seki lao, li amenn anba. Amen. Que la lumière soit, la lumière fut. Zot la mem. Mintnan, kan mo amenn cette puissance dan mwa, li koumans port bann fri. Mintnan, kan li koumans port bann fri, lerla li dir koumsa, sa bann fri la, li koumans vinn bann fri de pwisans. Lerla kan ou koumans port bann fri de pwisans, se bann fri ki sorti andeor. Lemond trouve, li dir, "Wi, to enn zanfan Bondie." Me bizin ena cette force au-dedans de nous. Amen. Zot pe konpran? Mintnan, nou bizin dir, amenn laparol. Amen. Kan mo amenn laparol dan mo lavi, li zener enn kiksoz. Ou bizin amenn cette parole, lir Labib. Frer, mo pa konpran. Enn fwa mo ti tann enn temwagnaz, mo extra apresie sa. A okenn moman, Die pa dir twa konpran. Die dir twa lir. Amen. My heavens. A okenn moman, Die pa dir twa al konpran. Die dir twa lir. Se so Lespri ki dan twa pou fer twa konpran. Amen. Amen, amen. Boukou kiksoz mo pa ti kone, inn gagn 5 an, 6 an, 10 an de sela. Mo lir Levitik, mo sore leson, mo pa konpran nanye. Nanye mo pa konpran. Zero lake. Mo get Levitik, mo lir, lir, mo pa konpran. Me ce n'est que kan Die get nou fidelite, lerla kan enn zour mo koumans konpran, le Saint-Esprit koumans montre, sa sorti 1, 2, 3, 4, 5, ay, e mo pa ti kone, mo pa ti kone, mo pa ti kone, mo pa ti kone. Tou koumans sorti, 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 parski poukwa? Li bizin la. Amen. Me si li andeor, ki ou pou konpran? Amen. Amenn li, amenn li. Pa pe konpran, pa Bondie dir ou pa bizin konpran, se le Saint-Esprit ki pou montre. Amen. Si ou ase fidel, swa ou pou tann enn predikasion, swa kikenn pou ansegn ou, swa ou pou gagn si ou fidel. Amen. You're here. Amen. Zot la mem, nou kapav bat ankor 2 er tan ale. Amen. Ha, mo trouv zot la, la mo kontan. Amen. Mintnan, tann mwa bien, laparol est une puissance. Kan mo amenn lapwisans, kan sa li pou koumans zener bann fri. Li koumans dir, kouma Zezi finn dekrir laparol? Comme une semence. Comme le semeur par exemple seme, li seme, seme, seme. Enn pie finn raporte, enn finn raport 160, ki ena mem li raporte, kan li raporte, lerla mem lemond pou trouve ki ena pwisans dan twa. Me fode ena laparol la. Amen. E kan parol la, tann mwa bien, kan parol la transform to leker. Mintnan, mo pran enn lexanp, hein. Laparol finn dir koumsa, Die ayir bann ipokrizi. Mo pran enn lexanp pou zot kapav konpran. Mo pa pe tous okenn kiksoz pou zot pa santi zot blese. Mo pran lexanp lipokrizi. Die ayir ipokrizi. Kan ou ena enn tipe ipokrizi dan ou, les sa parol la rantre. Li touy sa rasinn lipokrizi la. Amen. Lerla ou koumans zener enn pie. Pie la apel lasinplisite, lamour, limilite. kredibilite, lafransiz. Kan pie la sorti koumsa, kan dimoun gete, e sa dimoun la, papa dir, genuine sa, genuine sa. Papa dir, kifer? Pie la sorti, fri la paret. Sa ki nou pe manke la. Sa ki nou pe manke la. Zot la mem? Wi. Mintnan, tann mwa bien, mo cut short, mo vinn lor la, akoz fot de tan. Mo cut short, mo vinn lor la. Akoz sa, kan nou al prezant nou devan kikenn pou partaz Zezi Kris ar li, si pena fri, li pa antre. The word is eternal. Kan to pou al evanzelize, mo vinn lor la, mo termine dan lakonklizion. Akoz sa ki tomem, to bizin enn lalimier ki pe reprezant le royaume de Dieu. Amen. Lerla to, kan to pou parle, bam, li pou vinn o Segner. Amen. Se bon? Nou dir lapwisans. Nou get 2 sapit, 2 verse, Ezayi 55, verse 11, ki zot tou konn par ker. Ok? Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche. Elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Die so parol pa pou retourn ver li. Mo pran enn lexanp. Kan Die finn dir to pou beni, sa parol la pa pou retourn anile ver li. Kouma li dir to pou beni, to pou ena lasiperiorite sur toutes les nations de la terre. Kouma li koz sa, to pran li, kifer li pa pe arive? Parski lagrin la pa rant dan leker la. Akoz sa ki, tank, mo pran lexanp, tank mo pran enn lagrin kotomili, mo poz li lor enn miray, li pa pou pouse. Fode met li dan later. Kouma met dan later, li zerme. Later, se to leker. Tank li res lor sa miray la. Konbien dimoun dan miray la? Zot pran miray, zot mete kouma parol, tape kouma dir, pa pou mwa, pa pou mwa, pa pou mwa, pa pou mwa. Mwa, tou parol ki prese, mo dir, pou mwa sa, pou mwa sa, pou mwa. Amen, amen, amen. Mo pas pin fin la, mwa. Toulezour mo pas li, mo dir, se, mo pran seki bon, mo veye, mo gete, sa parol la pou mwa, sa pa. Ki ke se swa ninport sa pe prese, mo ekoute, pou mwa sa, pou mwa sa. Amen, amen. Li dir, arete, mo arete, tou sa. Les sa vinn enn semans. Zot la mem? So parol pa pou retourn ver li. Akoz sa, mo dir zot enn kiksoz, enn sekre sa. Di moman to pronons enn parol dan to lapriyer, Per, mo pe santi mwa gripe, me par to mertrisir, mo gagn lagerizon. Kouma mo retourn sa parol la ver Die, so parol fer lefe dan to lavi. Amen. Pronons li. Pronons li, pa aret dir, pa aret dir, kontign dir, kontign dir, kontign dir. To pa pe gagn somey 10 er, to pa gagn somey 11 er, to pa gagn, pa, Segner, to'nn dir mo somey pou dou e lezer. Segner, mo aplik disan de Zezi Kris. Segner, mo somey pou dou e lezer. Non, non, kan ariv 11 er, li vinn an, vini, li vini. Amen. Prononse, dir. Amen. Segner, mo zanfan pou beni, mo zanfan pou beni, mo zanfan pou beni. To pa pe trouv li la, li pou, Segner, me zet lagrin la, zet lagrin la. Zay mo trouv enn pie, mwa to zet lagrin, li pous deswit. Amwin ou pran enn roz, ki ou koup li, ou pik li dan later. Oh, c'est joli. Normal, li pou zoli. Bon, donn nou si 5 zour letan, apre ou dir se pa li zoli. Tandi kan ou pe zet lagrin, zete, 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 toulezour zete, prononse, prononse. Ena enn rezon ki fer pe ou trap sa Labib la. Ale lir Ezayi 61, verse, ale prononse, dir, se ena enn rezon. Dir, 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 dir. To pou trouve ki pou arive dan to lavi. Amen. I'm running ahead of time. Le livre de Jérémie 23, verset 29, ekrir, li dir, ma parole n'est-il pas un feu qui, pardon, ma parole n'est-il pas comme un feu, dit l'Éternel, comme un marteau qui brise le roc. Amen. Le livre de Psaume 107, verset 20, il envoya sa parole et les guérit, il les fit échapper de la fosse. Il envoya sa parole. Me to osi to kapav anvoy laparol de Die. Amen. Wow. Amen. Mintnan, mo explik zot enn kiksoz, mo termine sur cela. Mintnan, kan nou pou al fer levanzelizasion, boukou dantre nou, nou pa fer li. Nou aprann fer li, nou trouv so lefe. Kan zot al fer levanzelizasion, zot ena enn zarm pwisan. Mo abitie dir sa frer Indien la. Mo dir li, mo pena okenn lagrin ki nou zete, ki nou pa pou trouv so fri arive. Nou deza trouv apre 6 mwa, apre 7 mwa. E la nou zet 3 an, pankor trouv nanye la. Les li. Lagrin la, lagrin la vivan li. Les li dan later. Lagrin ki pli tarde, ou kone ki lagrin ki pli tarde? Ou pran enn lagrin kotomili, ou met dan later. Ou pran enn lagrin leksi, ou met dan later. Kotomili la 15 zour, fini, sorti. Ou kapav pran, koupe, met dan briyann, santi bon. Lagrin leksi la, sa mo krwar pa pou pous ditou sa. Atann, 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 me kan li sorti, e mo trouv enn ti zafer sorti. Pa ti zafer la, li pe devlop so rasinn anba li. Kan pe trouve, apre 1 an, so tron vinn koumsa, pa kotomili sa. Apre 10 an, li vinn koumsa. Apre 20 an, pa kapav may li mem. Kifer? Akoz li tarde. Amen, amen. Tou kiksoz ki tarde dan to lavi, Ah, mwa, mo dir zot enn zafer fran, pardonn mwa, enn sekre sa. E mo donn zot boukou sekre zordi, boukou sekre. Kan mo trouv kiksoz pe tarde dan mo lavi, mo ena enn sel zafer, mo dir, Bondie, mersi pou viv lontan lor later. Amen. Amen. Li pe vini, li pe sirman pe vini. Mo krwar, mwa, li pe vini, li pe vini, pou vini, li. Amen. Dan so ler, li pou vini, li pou vini, li pou vini. Sa dir, mo ena 100, 120 an ankor pou viv. La pa fin, non. Amen. Tarde twa, plito tarde, mo pou grandi, mo pou ale, mo pou soufle. Labouzi, tou letan pou ena sa labouzi 100 an la pou soufle. Amen, amen. Amen. Krwar, dir krwar. Bondie ena enn proze pou twa. Ase mo kapav dir twa enn zafer. Si Bondie inn depoz enn dezir dan to leker, to krwar li pa pou akonpli li? Amen. Li pou akonpli li. Sinon, li pa ti pou donn twa mem sa dezir la. Amen. Zot la mem? Amen. Sa dir ena kiksoz ki li pou akonpli. E frer, mi pe koz boukou zordi. Ale, come on! Mo dir zot, mo termine. E pi la, mo dir, mo termine, termine, termine. Dir frer, vreman, mo termine, se enn kou la. Nou kapav al pran enn er ankor? Amen. Hey, good. Ale, mo dir enn dernie ti zafer, nou termine avek boukou de sazes. Mo pou explik zot enn kiksoz. Mintnan, kan nou fer levangelizasion, boukou de fwa, konbien fwa nou koz, nou koze? Zis pou nou. Ah, to pa kone, twa, to bizin vinn legliz. Hey, Jumbo, Jumbo. Me kifer kan nou al evanzelize, nou dir enn dimoun, mwa, Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que ceux qui croient en lui ne périssent point, aient la vie éternelle. Ki mo'nn fer la? Mo'nn pran so parol, mo'nn devers sa dan leker dimoun. Ena defwa mo'nn trouv sa, mwa, nou trouve, nou trouve. Akoz sa ki nou pe partaze. Dimoun nou donn enn parol, zafer la nerve. Mem li pou koumans nerve, mwa, li pou gagne. Me sa, tou sa tan la, pa'nn fer nanye, kouma nou donn twa parol la, to nerve. To nerve, pa de problem. Kit li trankil, twa. Parol la fini rant dan leker la, li. Vire ledo ale. Enn bom retardeman sa la. Amen. Kan li eklate, li eklate partou, li. Nek donn li parol la selman. Donn li parol la. Amen. Levangelizasion, li et efektif. Kouma li pou et efektif? Kan nou pou donn laparol, nou met li dan tou seki nou ena pou fer. Amen. Amen. Mo pran lexanp, kikenn ki malad, to pe partaz laparol avek li. Jésus guérit car il est écrit. Dir, car il est écrit. Zezi fas a Satan finn gagn viktwar, parski li finn dir, car il est écrit. Twa osi, to pe dir, car il est écrit. C'est par les meurtrissures de Jésus que tu as la guérison. Zot amen? Amen. On termine? Alléluia. Amen. Je termine avec les questions. Question pour un champion. Amen. E nou ena kat kestion. Nou reponn li. Dernie kestion la, se enn kestion mo pou donn zot, pou zot al fer lamezon. Ale, ok, c'est bon? On peut faire, on peut passer. Ale, nou pas vit. Ou kapav dir ki pwisans ena dan laparol de Die? Mo trouv zot tou inn pete. Mo poz zot enn kestion, zot reponn. Ou kapav dir ki pwisans ena dan laparol de Die? Eski laparol de Die li pwisan? Anfet, li tou pwisan. Eski zot kapav dekrir ke laparol se Zezi Kris limem? Me kan to pran Zezi Kris limem, to met li dan tou to bann sirkonstans, to pou reisi dan to lavi. Amen. Deziem, kouma to pou servi laparol kan to finn kone ke laparol li pwisan e li for? Kan to pou donn de temwagnaz, pran laparol, met ladan. E to trouv kiksoz arive dan tou seki to fer. Amen. Amen. Apartir azordi, rann enn ti servis. Mo pou dir li avek boukou lamour ek limilite, pa zis kan frer Irving pou vinn fer vizit, mo trouv Labib lor latab. Mo le ki Labib la, li rant dan leker. Amen. E kan pou rant dan leker, pa bizin mont lor pie pou trouve sa. To pou trouve, lemond pou trouve ki to enn anfan de Die, parski bann fri la pou koumans sorti. Amen. Mo kapav kontigne? Ok. E kan nou lir le liv de Jean chapitre 1er, mo pe al vit, hein, pardonn mwa, parski mo pe termine. Ki bann pwin inportan par rapor a, mo donn zot de devwar. Zot kapav fer enn ti homework pou mwa? Amen. Semenn prosenn, zot amenn li, mo amenn li, zot enn par enn. Sa, mo sir pou oublie. Ale, ale. De devwar. Premie devwar ki zot pou fer, zot al lamezon azordi, de samdi, dimans, lindi. Zot al get dan Jean chapitre 1er, zot lir Jean 1er, nek tir tou bann kiksoz ki inportan pou zot par rapor a Zezi Kris ek laparol. Zot kapav fer li, souligne li, fer enn ti devwar. Zot kapav fer enn ti devwar, li pa boukou, hein. Si mo dir zot seki devwar mo pe donn, li kout zot zis 15 minit. Ok? La deziem devwar, seki deziem devwar, seki zot fer, prepar enn plan. Prepar enn plan pou zot al fer levanzelizasion. Met zot, mo dir, mo pe al get enn dimoun ki malad dan lopital, ki parol mo bizin servi. Koumans ekrir li. Mo pe al get enn dimoun ki ena enn problem dan so fwaye, ki parol mo bizin servi? Eski zot kapav fer sa plan de travay la? Amen. Mintnan, sa plan de travay la, zot gard li pou zot personel. Zot tip li, zot gard li, kan zot pou al lor koltar, zot pou servi li. Amen. Amen. Li pou vinn, koumansman, li pou difisil, me plis zot pou fer levangelizasion, li pou vinn fasil. Amen. Amen. E mo terminn sur sela, enn sel kiksoz ki inportan, laparol li eternel. Amen. Li pou res pou touzour. Regard Die ki dir, mo terminn sur sela, Die dir, lesiel pou pase, later pou pase, me mo parol pou demere toultan. Amen. Si Die dir li kontan twa, li kontan twa. Amen. Si Die dir li pou sov twa, li pou sov twa. Si Die dir li pou beni twa, li pou beni twa. Anmemtan ki nou fer sa, nou met nou debout.